Nos ta bay hunto cu Camara di Comercio y tambe ATIA, nos ta bay organisa e roadshows nan pa informa nan tambe con nan cada un di nan por tuma parti den henter concepto di Gateway. E no ta e idea di Gateway ta berdad pa Aruba ta e link entre Latinoamerica cu Europa, pero nos tin solamente beneficio di dje si nos compania local, compania grandi, mediano y chikito por participa tambe den e transaccion ey, facilitando, dunando servicio y tambe garantisando un actividad economico danki na e relacion cu tin entre dos compania aki. Aruba tin algun assets nan hopi importante cu ningun di nos, esnan cu biba aki, no mester lubida. Esey ta e conectividad cu Aruba tin cu resto di mundo. Bo por yega tur dia, bo bay como 10 hubs di Latinoamerica y 10 hubs na América. E seguridad cu tin aki na Aruba, esey e tambe e imagen y nos empeño pa yega na nos meta di 100% sostenibel na aña 2020. Tur esey e willingness tambe di gobierno di Aruba pa por asisti y facilita pa comercio tuma luga di diferente for di diferente pais y tambe e comprension cu nos sociedad y nos comunidad tin pa loke ta e cultura y custumber di negoshi na Latinoamerica y tambe na Europa.